Mālō hoʻomou lava mai, mo mou mamata tonu Fisi. Kick off atu e fesi ko ia ʻa Fisi. ʻAka māʻolunga. ʻAlu hake ki he hua ko ia ʻa Fisi, ʻa Tonga. ʻAlu ki he hua ʻa Fisi. Taliʻi mālie ia kae tō ki tuʻa. Lī māʻolunga ki loto. ʻAlu ki he fika 5 ʻa Fisi. ʻAlu ki he fesi ʻa Fisi. Laku mai ki he nau ki he taha ua ʻa Fisi. ʻAlu mai ki he fōueti ko ia ʻa Tonga. Frank Havea ena. ʻAlu ki he fōueti ʻa Fisi. Laku mālie mai, ʻalu mai huka ko ia. ʻAlu mai fika 6 ko e fōueti, pea lake na. Pulu ʻa Tonga, lī e pulu ki loto. Maʻu ia he fika 8 ko ia ʻa Tonga. Lakahi māʻolunga mai ia he fesi ko ia ʻa Tonga. Anthony Fusimālohi. Maʻu ia he fika 14 ko ia ʻa Fisi. Lakahi māʻolunga ki ʻolunga. ʻAlu ki he tafaʻaki ko ia ʻa Sione ʻAla. Maʻu Sione ʻAla e pulu. ʻAlu atu ki he hafe ko ia ʻa Tonga. Laku mai Anthony. Maʻu mai ia he fesi ko ia ʻa Tonga. Lakahi mālohi mai ia he loko ko ia ʻa Tonga. Maʻu mai leva ia ka nimi ki he tafaʻaki ko ia ʻa Fisi. Vahe hafu, vahe ua, maʻu ia he loko ko ia ʻa Fisi. Lakahi māʻolunga mai he loko ʻa Fisi. ʻAlu ki he fika ua ko ia ʻa Fisi. ʻUi Sakalia. Tepi vave ʻi tatua loko ko ia ʻa Tonga. Sonatani Manu. Kele mālie atu ai. ʻAlu ki he fika ua ko ia ʻa Tonga. ʻAlu ki he fōueti taka ko Tonga. ʻAlu ki he fōueti, ʻalu ki he fika 8 ʻa Tonga he taimi ni. Tō e pulu taimi. Mai ia kae knock on. ʻAka mālie mai ia e loko ko ia ʻa Fisi, ʻo na fetutuli atu pē ki he laini tataʻo, ka kuo hao atu pē e loko ko ia ʻa Fisi. Ne fakahoko ia e ʻuluaki tataʻo. ʻI he tuʻu hono ua. ʻAlu mālie e fōueti ʻa Tonga, ngaahi fakamālie fakamuamua ni maʻu e Tonga, kae maumau kuo mole pulu, tuai atu kae nau ka fōueti taka. Ke nau hanga pick up ai e pulu. ʻAka māʻolunga e loko ko ia ʻa Fisi. ʻAlu māʻolunga e Petuliki ʻo hū. Ulu hake ʻa Fisi he taimi ni 3-5. Kei 6 pē ʻa Tonga. ʻAka māʻolunga e Anthony Fusimālohi. ʻAlu atu ki he fōueti ko ia ʻa Fisi. Go Tonga! ʻAlu mālie ia he fōueti ko ia ʻa Tonga. Kei maʻu pē pulu ʻe Fisi e pulu. Fika 5 nai mei 22, ʻavake ʻa Fisi. Maʻu ia he nau ʻata tolu ko ia ʻa Fisi. Kele mai pē ka mālie ʻo hake ʻa Tonga. ʻAlu pē tukutuku atu ʻe Fisi e pulu. ʻAlu atu he taimi ni ki he nau fesi ʻa Fisi. Mai fōueti ko ia ʻa Fisi, nau laka atu pē nau toli ai. Laku mālie ʻa Fisi he taimi ni. ʻAlu pē nau tavake nau tatua. Pulu ʻa Tonga, ia ko Tovi, lī e pulu ki loto. Maʻu ia fika 8 ko ia ʻa Tonga. Come on, Tonga! Come on, Tonga! Come on, Tonga! Chip it! Out! Fakatotolo mai e kapakau ko ia ʻa Tonga. Come on, Tonga! Puka ʻa Fisi ʻo toe ke lī e pulu ki loto. Lī māʻolunga e pulu ki loto. Come on, yeah! Come on, Tonga! Come on! Come on! Fika Vitiloa, Vitiloa. Push! Push it! Vitiloa tau ifo ai, ʻa e pulu ki ai. Oh. Chip it, ref. Ua sikala mo taimi. Ia ko ena Tonga. Toʻo e hafe ko ena Tonga. Nine, you shorty. Anthony Fusimālohi ena ʻoku ne lele mai pulu ki loto. Kalaka mai ʻene hafe ʻo atu mita. ʻAlu mai ka foti ko ena Fisi ko taka. Toʻo e pē ko taka. Sione ʻAla. Frank Havea ena, kapiteni ʻo Tonga. Tala mālie ko fai e kapakau ko ia timi ko ia ʻa Tonga. ʻI he lele mālie naʻe fai he fōueti ʻo nau hiki atu ai pē Frank, taki ai ʻa Frank Havea, kapiteni ko ia ʻa Tonga. ʻO nau laku ai pē ki he tuliki fuka. Pulu ʻa Fisi. Hafe ʻa Fisi. Tekeʻi mālie ia ʻe Tonga, ka kuo tautea ia fakamaau ia ko e taka ko ia ʻa Tonga. Mālie ʻaupito e tuʻutuʻu ʻa e timi. Pulu ʻa Fisi, lī ki ʻolunga ki loto. Maʻu ia fika 8 ʻa Fisi. ʻI Mālie pē ke nau foʻi taka. Aʻu atu ki he fika valu ko ia ʻa Tonga. Fika valu ko ia ʻa Tonga. Nau kei fetuʻutuʻuaʻi mālie ai, homo e pulu. Hele mai pē fika valu ko ia ʻa Tonga. Vilitilo Tuʻifua, Vilitilo Tuʻifua, nau ʻalu atu ki ai. Lele mālie ko e hūfanga ko ia ʻa Tonga. Tataʻo mālie ia naʻe fakahoko. ʻI he timi ko ia ʻa Tonga. Ko e fuofua kai ia kuo fakahoko ʻe Tonga. ʻI he ʻosi nai ha miniti pē 10 nai pe ofi ki ai e tuʻunga ua, kuo fakahoko ai ʻe Tonga e ʻuluaki tataʻo. Māʻolunga ia kae ʻalu ia ki he tafaʻaki. Hui havili. ʻAlu hake ʻa Tonga. ʻAlu hake ʻa Tonga 15 ʻo 11. ʻI he 35 e timi ko ia ʻa Fisi. Siku ni ʻakahi, ʻakahi māʻolunga. ʻAlu māʻolunga ki ai. Pepi mai pē ia ʻe Fisi, pepi mai pē ia ʻe Fisi. Maʻu ai pē Fisi kick off, kick off ʻa Fisi. ʻOku toe toʻo atu pē Fisi e pulu, maʻu pē Fisi e pulu. Ua sikalamu, ʻe kona topu, lī e pulu ki loto. Maʻu e fika valu ko ia ʻa Tonga. Laku mai kia Anthony Fusimālohi. ʻOku toʻo ʻe Fisi e pulu. Laku mai, laku mai pē Fisi. Laku mai pē Fisi, 15 mita ko Tonga malaʻe. Pali mālie ia ʻe kapiteni ko Frank Havea. Frank. Pali mālie mai e kau foʻi taka ko ia ʻa Tonga. ʻAlu atu pē Fisi, 15 ko Fisi. Laku atu ki he 15 ki he fesi ʻa Fisi. ʻAlu atu ki he nau fika fā ko ia ʻa Fisi. Tali mālie mai he katoa ko ia ʻa Tonga. ʻAlu atu ki he kau foʻi taka ko ia ʻa Fisi. ʻE laku e pē pulu he kola ʻa Fisi. Laku ki he nau kapakau. ʻAlu atu ki he tafaʻaki ko ia ʻa Fisi. Noko ʻa Fisi ka kuo tuʻutuʻuni fakamaau ke nau fakatautea e timi ko ia ʻa Tonga. Mita nai 10 nai mei he laini tataʻo ko ia ʻa Tonga. Tepi vave ʻa Fisi he taimi ni. Tepi vave, tepi vave ʻa Fisi he taimi ni. Toe nai ha miniti nai he taimi ni, miniti nai taha pē ia. Miniti nai taha he taimi ni mei he laini tataʻo ko ia ʻa Fisi. ʻAlu atu ki he fika ua ko ia ʻa Fisi. ʻAlu atu ki he fika ua ʻa Fisi ʻo ne fakahoko ai pē ha tataʻo ʻi he kolo pē ko ia ʻa Tonga. Mālie ʻaupito e tukutuku atu ʻe Fisi e vaʻinga. ʻIa Fuifui Lātū, ʻene anga lelei ke ne hanga laivi atu e tau ko ia ʻo Tonga he ʻaho ni. Anthony Fusimālohi, ʻakahi māʻolunga e pulu ki ʻolunga. Pulu hifo ki ai kau fōueti ko ia ʻa Tonga. Puna hake ki he hua ko ia ʻa Fisi ʻo maʻu e pulu. Fakamaʻu e taimi ni mei he vahaʻa e ʻafu ki he 22. Lele mālie mai e fika 20 ko ia ʻa Fisi. Aʻu mai ki he kau fōueti ko ia ʻa Fisi. Toʻo e pulu ʻe Fisi he taimi ni. ʻOku ifi fakamaau he taimi ni. ʻAlu atu pē hafe ka. ʻAlu ia fika valu ko ia ʻa Topi Filipe. Fika valu ko ia ʻa Tonga. Laku mai Vitiloa, Vitiloa Tuʻifua. Vitiloa Tuʻifua, ʻoku fakalele mai ia ia, ka kuo ifi he fakamaau, kiʻi taʻofi he fakamaau e vaʻinga. Pea ko Vito Tongi. Tepi ʻa Tonga, ʻikai ke nau toe. ʻAlu Vitiloa Tuʻifua. Vitiloa Tuʻifua, taimi ni hita te pulu loto. ʻAlu ia ka fita Tonga. ʻAlu mai ka ke. Tonga, laku mālie mai. Anthony. Anthony, Anthony Fusimālohi, mai pulu laku mai ka fita Tonga. Puke mālie mai e kiʻi pulu. Laini ʻauti eni, ko e sikalamu eni ha mita ʻe 5 pē mei he laini, mei he mita 22 tafaʻaki ʻa Fisi. Puke ʻa Fisi, ko e teuteu ke lī e pulu ki loto. Change now for Fiji Warriors, number 11, Viliati Sokavita. He's been replaced by Fisi, teuteu ke lī e pulu ki loto. Sevaloni Devalavu. Lī e pulu ki loto. lahi māʻolunga mai ʻa Fisi. Mālie ʻaupito. Kapakau ko ia ʻa Fisi. Feʻauaki e puna ko ia ʻe kolo ʻa Sione Ala. Kapota Tonga na pukepuke te pulu ʻi taimi ni ʻena, mita 10 mei he taʻataʻa ko ia. Mita taʻataʻa ko ia ʻa Fisi. Maʻu pē ʻe he puna ʻuluaki ko ia ʻa Tonga Sakalia. Nau lele atu pē laku he hape ʻi taimi ni. ʻE Fisi mālohi. Laku pē ke nau ʻikai ʻa Tonga ai. Laku pē Tonga ʻo aʻu ki he laini taʻataʻa. ʻO taʻataʻa ʻa Tonga, ko e toe fakahoko ʻa Tonga he taʻataʻa mālie ia naʻe fai he. Ka ʻi ai fakamaau e timi ko ia ʻa Fisi he vahaʻa ʻe 22 mo e halfway toa ko ia ʻa tafaʻaki pē ʻa Fisi. Tuʻutuʻuni faiako ko ia kapiteni ʻa Tonga, Frank Havea, ke ne hanga ʻo lī e pulu. ʻAkahi mai, haʻu mālōlō ia. ʻAi, ʻafe pulu ki he tafaʻaki. Kick off. ʻAkahi mālōlō ia he fōueti ko ia ʻa Fisi. ʻAu e foʻi taka ko ia ʻa meʻa. ʻAu e foʻi taka ko ia ʻa Fisi, kae ifi fakamaau e sikalamu ʻa Tonga. Ke lī e pulu, lī e pulu ki loto. Lī e tō. ʻEnitoni Fusimālo. ʻOku ʻikai ke nau laku mālie ʻa Tonga, ʻalu ki he tafaʻaki ʻa Tonga mai mai. Toʻo mai he kau fōueti ʻa Tonga, ʻalu ki he kau fōueti ʻa Fisi. Maʻu pē Fisi e pulu, maʻu ʻe Tonga e pulu, laku mai ia ke nau Fisi e. ʻE hū mai, hū ʻa tafaʻaki ko e video, maʻu ʻe he taimi ko ē ʻa Fisi. Lele mālie ʻa e leʻo kolo ko ia ʻa Fisi. Ngāue nai toe nā mita ʻe 15 nai mita 10 ki he laini taʻataʻa ko ia ʻa Tonga. Laku mai taimi ni ke nau fōueti ko ia ʻa Fisi. Aʻu mai kau fōueti ko ia ʻa Tonga taimi ni, nau pukepuke atu e pulu taimi ni. Mita 5 mai mei he halfway tafaʻaki pē. ʻOua, maʻu ʻe Fisi, maʻu ʻe huka ʻa Fisi. Aʻu atu ki ai nau fika ono ʻa Fisi. Aʻu atu ki ai nau toe nā mita 10 nai mei he laini taʻataʻa ko ia ʻa Tonga. Maʻu ai pē fika 22 ko ia ʻa Fisi. Nau ʻunu atu he taimi ni toe ha mita ʻe 10 nai mei he laini taʻataʻa ʻa Tonga. ʻAteki ʻa Fisi he taimi ni. Laku atu he nau fesi ke nau fōueti. Aʻu mai ke nau foʻi taka ko ia ʻa Fisi. Maʻu pulu he taimi ni, tui, tali mālie mai ia. Toe maʻu pē Fisi pulu. Laku mālie ia ʻa Fisi. Saiki atu ai ko fesi ko ia ʻa Fisi. Aʻu atu ki ai kau fōueti ko ia ʻa Tonga. Tali atu e kau tautua. Aʻu atu pē ki ai kau fōueti ko ia ʻa Fisi. Maʻu e pulu ʻe huka ko ia ʻa Fisi. Toʻo atu ʻe he nau kau tautua ʻa Fisi, maʻu he kapakau ʻa Fisi, laku mālie ʻenau ʻalu ke tuliki, ʻalu mālie ke tuliki puka he taimi ni. Kolo, mita ko ia ʻa Tonga, ʻo toe fakahoko ʻe Fisi ha taʻataʻa mālie. Fakahoko ia ʻi he senitā ko ia ʻa Fisi. Fika 22 ko ia ʻa Fisi. Fakahoko ia ha taʻataʻa ʻi he tuliki fuka ko ia tafaʻaki fakahihifo e malaʻe. Mai ki mui, ʻaka māʻolunga. ʻAlu māʻolunga ʻaka. ʻIkai ke aʻu ki he laini taʻataʻa. Conversion unsuccessful, 47-16, the Warriors lead. ʻEnitoni Fusimālo, ʻakahi māʻolunga ia. ʻAlu māʻolunga ki ʻolunga. ʻAlu ki he kau fōueti ko ia ʻa Tonga. Mālie ʻaupito e kiʻi timi ko e toko 15 mo Tonga. Pulu ʻa Fisi. Lī e pulu ki loto. Tekeʻi mālie pē ʻa Fisi ia, ʻe maʻu pē pulu ʻa Fisi. ʻAkahi mālie mai ia ʻenau senitā ko ia ʻa Fisi. Maʻu atu he leʻo kolo ko ia ʻa Tonga. Ko e tuʻutuʻuni fakamaau ko e knock on. ʻA e senitā ko ia ʻa Tonga. Lī e pulu ki loto. Maʻu e fika valu ko ia ʻa Fisi, toʻo pulu fika valu ko ia ʻa Fisi. ʻAlu atu ki ai. Hū mālie atu ia e fesi ko ia ʻa Fisi. ʻO ava ia laini taʻataʻa e timi ko ia e kau tifeni mai tautua ko ia ʻa Tonga. ʻAkahi ʻa Fisi, ʻa Fisi ki ʻolunga hū ia, ʻalaki ʻa Fisi taimi ni mo 54, ke kei 16. Kick off. ʻAkahi māʻolunga ʻa ʻEnitoni Fusimālo. ʻAlu māʻolunga pulu ki ʻolunga. Tonga e vaʻinga he taimi ni ʻo aʻu mai ki he mita 22. Piki loa atu ʻi fua. Aʻu mai ki heʻenau haafe. Ka fotu ko ē ʻa Fisi he taimi ni, maʻu ʻe Tonga taimi ni, ke maʻu pē Tonga pulu taimi ni. Kai mālie ia he timi ko ia ʻa Fisi, ʻenau hanga pick up mālie, tuai atu e kau foʻi taka ko ia ʻa Tonga, kae maʻu he kau foʻi ʻa Fisi, haafe ko ia ʻa Tonga, ʻo mole pulu ki Fisi. Piki loa atu ʻi fua, lima e pulu, Frank Havea, kapiteni ʻa Tonga. Maʻu e kiʻi pulu lusi ko ia, maʻu e senitā ko ia ʻa Fisi. Maʻu e senitā Fisi, pea lele pē senitā Fisi, ka tali ia he kiʻi foʻi taka ko ia ʻa Tonga. Tuʻu leva fakamaau, nau sika, nau laine. Tuʻu leva fakamaau ʻa Tonga, tautea fakamaau. ʻA e timi ko ia ʻa Fisi. Frank Havea, maʻu e pulu. Maʻu e pulu he kapiteni ʻa Tonga. Toʻo ia e poini ko ia ʻa Tonga, ʻa Fisi. Toʻo e pulu, mole pulu ki Fisi. Mole pulu ki Fisi. ʻAlu ia he haafe ko ia ʻa Fisi. ʻAkahi māʻolunga heʻenau fesi. ʻAkahi māʻolunga heʻenau fesi. ʻAlu ke kai le kolo ko ia ʻa Tonga. ʻAlu ke kai ke tama ko Tonga mangaʻi, mangaʻi. ʻAlu fakatoko fika ki tuʻa ko ia ʻa Tonga. Ko e tuʻu fakamaau he taimi ni ke taʻofi taimi. ʻO fai ha tali fakatuʻutāmaki ai e senitā ko ia ʻa Fisi. ʻO ke tuku mai fai, so e toko fai. ʻAlu mālie e kapitā ko ia ʻa Tonga. ʻO ke pī mālie ʻo vave mai he kapitā ko ia ʻa Tonga. Lolo ko e taimi mai ka taimi. Mau toe nā mita 5 mai tata ko ia ʻa Tonga. Frank Havea. Laka mai pulu taimi ni ka ko e tuʻu fakamaau ke nau, ke fakafoki pē ki he meʻa naʻe fai ko ē ʻa tautea. Tuʻu fakamaau ke nau toe ʻa tautea. ʻunu atu ʻene vaʻinga. Mai fakavalu ko ia ʻa Tonga. Tuʻu ʻi fua, tuʻu ʻi fua. Tuʻu loa tuʻu ʻi fua, tuʻu mai pulu. ʻUnu atu taimi ni vaʻinga. Toe nā mita 10 naʻe ke tata ko ia ʻa Fisi. ʻE pukapuka pē ka fotu ko ia ʻa Tonga. Mai haafe ʻa Tonga. ʻAlu atu ki he mita 3 ko ia ʻa Tonga. ʻAlu mai taimi ni ko ia ʻa Tonga. Fiji, centre. ʻAlu ki he haafe ko ia ʻa Tonga taimi ni. Haafe ʻa Tonga taimi ni mai pulu. ʻAlu ki he fotu ʻa Tonga. ʻAlu ki he, ʻalu pulu foki mai taimi ni pulu, ʻalu mai taimi ni pulu foki. Toe nā mita 10 naʻe ke tata. Maʻu mai he haafe ʻa Tonga, maʻu he haafe ʻa Tonga, haafe ʻa Tonga. ʻAlu ki he taimi ni, ʻunu mai taimi ni, vaʻinga taimi ni. Toe nā mita 10 taimi ni, ʻalu ai ki. ʻAlu ki he taimi ni, ʻalu pulu taimi ni, ʻalu ki he Frank Havea, Frank Havea. ʻAlu ʻa Tonga, tata mālie he taimi ni, mālie pē ki he peka, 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 peka Tonga. Puka atu ai kapiteni, Frank Havea. Ke poupou atu e kau hua ko ia ʻa Tonga, Faleafa. ʻE ke nau hanga poupou mālie atu, ʻe ke tau toa, kau foʻi taka ko ia ʻa Tonga, uite loa, tuʻu ʻi fua, ke huka ko ia ʻa Tonga, nau pukapuka atu e kau foʻi. Fakahoko ʻa Tonga, foʻi tataʻo, ʻe vale pē ia, ke tau toa ko ia ʻa Fisi, ʻo nau fakahoko ʻa tataʻo, ʻi he tuliki, fakahiko e malaʻe. Mālie ʻaupito ke pukepuke mai he kapiteni, Frank Havea, ʻe hanga pukepuke mai vaʻinga. Takai māʻolunga ia, takai ke hū. Takai māʻolunga e fesi ko ia ʻa Fisi. ʻAlu māʻolunga, maʻu e haafe ko ia ʻa Tonga, Tovi. Aʻu mai ki heʻenau hua ko ia ʻa Fisi, aʻu mai ki ai. Aʻu atu ki heʻenau kau fōueti. Kae ifi fakamaau ʻo nokoni, haafe ʻa Fisi. Ia pulu ki loto. Toʻo ia fakavalu ko ia ʻa Fisi. Maʻu e haafe ko ia ʻa Fisi. Maʻu e haafe ko ia ʻa Tonga. Lau he nau mohe efiafi naʻa toʻo ʻanepō. Ia pulu ki loto. Toʻo e fakavalu ʻa Tonga. Toni Fusimālohi. Smash him! Get him now! Smash his face off! ʻO hake mai ki tuʻa. Ko ia ʻa Fisi, ka kuo ʻosi e taimi. Mālohi ia ʻa Fisi. Ko e 5-4. ʻI he 21 he timi ko ia ʻa Tonga. Mālie ʻaupito e fetuʻutūʻaki he ongo timi ni. Neongo e lahi e kai ʻo Fisi, ka ʻoku ʻikai ke holo ai ʻetau fānau Tonga. Nau fakahoko ai ha tataʻo hokohoko ʻe tolu ʻi he tuʻunga ua. Lava ke fiefia ai e kau mamata.